Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui es, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Aujourd'hui, ne fermons pas notre cœur, mais écoutons la voix du Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons notre rocher, notre salut. Allons jusqu'à lui en rendant grâce, par nos hymnes de fête, acclamons-le. Oui, le grand Dieu, c'est le Seigneur, le grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient en main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, et les terres, car ses mains les ont pétries. Entrez, inclinez-vous, prosternez-vous, adorons le Seigneur qui nous a fait. Oui, il est notre Dieu, nous sommes le peuple qu'il conduit, le troupeau guidé par sa main. Aujourd'hui, écouterez-vous sa parole, ne fermez pas votre cœur comme au désert, comme au jour de tentation et de défi, où vos pères m'ont tenté et provoqué, et pourtant ils avaient vu mon exploit. 40 ans leur génération m'a déçu, et j'ai dit, ce peuple a le cœur égaré, il n'a pas connu mes chemins, dans ma colère j'en ai fait le serment, jamais ils n'entreront dans mon repos. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu t'a choisi. Que Dieu soit béni, fils de David, époux de Marie. Entre tes mains le Christ enfant a remis sa vie. Homme d'espérance, à toi vient la promesse sur l'heure accomplie quand tu reçois le Messie. Homme de silence, à toi vient la parole, la voix inouïe du Verbe qui balbutie. Tu te tiens dans l'ombre, à toi vient la lumière du fond de la nuit jusqu'à ton cœur ébloui. Juste entre les justes, c'est toi vers qui la face de la vérité lève un regard nouveau-né. Homme doux et chaste, chez toi l'amour demeure. La main dans ta main, il va se mettre en chemin. Les bergers sont vite accourus. Ils ont trouvé Marie et Joseph avec le nouveau-né couché dans une crèche. Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche dès l'aube. Mon âme a soif de toi. Après toi, languit ma chair, terre aride, altérée, sans eau. Je t'ai contemplé au sanctuaire, j'ai vu ta force et ta gloire. Ton amour vaut mieux que la vie, tu seras la louange de mes lèvres. Toute ma vie, je vais te bénir, lever les mains en invoquant ton nom. Comme par un festin, je serai rassasié. La joie sur mes lèvres, je dirai ta louange. Dans la nuit, je me souviens de toi, et je reste des heures à te parler. Oui, tu es venu à mon secours, je crie de joie à l'ombre de tes ailes. Mon âme s'attache à toi, ta main droite me soutient. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Le père et la mère de l'enfant s'étonnaient de ce qu'on disait de lui. Toutes les œuvres du Seigneur, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Vous les anges du Seigneur, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Vous les cieux, bénissez le Seigneur, et vous les eaux par-dessus le ciel, bénissez le Seigneur, et toutes les puissances du Seigneur, bénissez le Seigneur, et vous le soleil et la lune, bénissez le Seigneur, et vous les astres du ciel, bénissez le Seigneur,
Vous toutes pluies et rosées, bénissez le Seigneur. Vous tous souffles et vents, bénissez le Seigneur. Et vous le feu et la chaleur, bénissez le Seigneur. Et vous la fraîcheur et le froid, bénissez le Seigneur. Et vous le givre et la rosée, bénissez le Seigneur. Et vous le gel et le froid, bénissez le Seigneur. Et vous la glace et la neige, bénissez le Seigneur. Et vous les nuits et les jours, bénissez le Seigneur. Et vous la lumière et les ténèbres, bénissez le Seigneur. Et vous les éclairs, les nuées, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Que la terre bénisse le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Et vous montagnes et collines, bénissez le Seigneur. Et vous les plantes de la terre, bénissez le Seigneur. Et vous sources et fontaines, bénissez le Seigneur. Et vous, océans et rivières, bénissez le Seigneur. Baleines et bêtes de la mer, bénissez le Seigneur. Vous tous les oiseaux dans le ciel, bénissez le Seigneur. Vous tous fauves et troupeaux, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Et vous les enfants des hommes, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Toi Israël, bénis le Seigneur. Et vous les prêtres, bénissez le Seigneur. Vous ses serviteurs, bénissez le Seigneur. Les esprits et les âmes des justes, bénissez le Seigneur. Les saints et les humbles de cœur, bénissez le Seigneur. Ananias, Azarias et Misaël, bénissez le Seigneur. À lui haute gloire, louange éternelle. Bénissons le Père, le Fils et l'Esprit Saint. À lui haute gloire, louange éternelle. Béni sois-tu, Seigneur, au firmament du ciel. À toi, haute gloire, louange éternelle. Joseph prit l'enfant et sa mère. Ils s'enfuirent en Égypte jusqu'à la mort d'Hérode. Chantez au Seigneur un chant nouveau. Louez-le dans l'assemblée de ses fidèles. En Israël, joie pour son Créateur. Dans Sion, allégresse pour son roi. Dansez à la louange de son nom. Jouez pour lui tambourins et cithares. Car le Seigneur aime son peuple. Il donne aux humbles l'éclat de la victoire. Que les fidèles exultent glorieux, criant leur joie à l'heure du triomphe. Qu'ils proclament les éloges de Dieu, tenant en main l'épée à deux tranchants. Tirez vengeance des nations, infligez au peuple un châtiment, chargez de chaînes les rois, jetez les princes dans les fers, leur appliquez la sentence écrite, c'est la fierté de ses fidèles. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs. Pour les siècles des siècles. Amen. Parole de Dieu. Du deuxième livre de Samuel. Seigneur, c'est toi qui es Dieu. Tes paroles sont vérité et tu as fait cette magnifique promesse à ton serviteur. Daigne bénir la maison de ton serviteur pour qu'elle demeure toujours en ta présence. Car toi, Seigneur, tu as parlé, et par ta bénédiction, la maison de ton serviteur sera bénie pour toujours. Le juste vit de la foi au Dieu fidèle. Le juste jamais ne chancelle. Le cœur ferme, il se fie au Seigneur. Le juste vit de la foi au Dieu fidèle. Son cœur est assuré, il ne craint pas.
Il se lève, lumière des cœurs droits. Le juste vit de la foi au Dieu fidèle. Joseph vint habiter à Nazareth pour que s'accomplisse l'écriture qui disait du Christ « On l'appellera le Nazaréen ». Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens, salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs, amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte, serment juré à notre père Abraham, de nous rendre sans crainte. Afin que, délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins, pour donner à son peuple de connaître le salut, par la rémission de ses péchés. Grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut, pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Toi seul, Seigneur, peux faire qu'un homme soit juste. Aussi nous te prions humblement. Par ta justice, donne-nous la vie. Tu as appelé nos pères dans la foi à marcher fidèlement en ta présence. Donne-nous de suivre leur exemple et d'être saints comme tu es saint. Tu as choisi Joseph, un homme juste, pour qu'il soit le père de ton fils. Accorde-nous de servir nos frères qui sont le corps du Christ. Tu as confié la terre aux hommes pour qu'ils la rendent habitable. Fais que nos travaux servent à la venue de ton règne. Regarde le travail de nos mains. Rends-le fructueux. Ne permets pas que tes enfants soient traités comme des esclaves. Prions le Seigneur. Dieu Tout-Puissant, à l'aube des temps nouveaux, tu as confié à Saint Joseph la garde des mystères du salut. Accorde maintenant à ton Église, toujours soutenue par sa prière, de veiller sur leur achèvement par Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen.